zamanlar hep fotoğraflar çekerdim. Bütün gün orada burada dolaşıp. Gemi yolcularını, liman meyhanelerini, çan kulelerini, düğün törenlerini, kız kardeşlerimi. Göğsünde dövmeler olan bir dilenciyi. Güllerden ve deniz kızlarından. Sonra el olan ama parmakları olmayan denizi. Yüz olan, göz bebekleri olmayan. Eski fotoğrafçı dükkanlarında çizgili mayo giymiş kadın fotoğraflarını hep yeniden çekerdim. Bir saatçi vardı. Adı Saharyan mıydı ne? Onu da. İstanbul'u ve bu kentin hiç kimsenin bilmediği armasını, bir sokak bileyicisini. Ellerinde bukinalarıyla uçuşan melekleri, eski taş binaların üstünde ve balkonda üç güvercinin bir sülünü yiyip bitirişini, yani olağanüstü her belgeyi. Daha mı neyi? O kadar çok şeyi ki. Her neyse, bir gün bütün bunlar bana ucuz geldi. Sonra bütün bunlar bana ucuz geldi. Attım fotoğraf makinamı bir yana. Vurdum sokaklara kendimi. Ara sokaklara, çıkmaz sokaklara. İstanbul denizinin mavi bir kapı gibi açılıp kapandığı. Ve dolaştım eski Bizans meyhanelerini bir bir. Ağzımda sönmeyen bir sigarayla. Nemli, küf kokan sütunların dibinde hemen. Adamlar gördüm. Yürekleri gözlerini taşan adamlar. Boşalan oradan da gözyaşı gibi. Tam gözyaşı gibi. Öyle diyorum. Çünkü yasları eksikti. Silinmişti kaygıları da. Acıları desen yoktu ki. Yani bir gözyaşıydı ki Şahin'in boşluktan kopardığı elmas. Kas katı. Gene bir elmasla kesilebilen ancak. Ne dualar geçerliydi onlar için, ne de dünyayı sanatıyla öğrenen bir gökyüzü işçisinin bilgisi. Hiçbiri. Ve anlattım da efsanesini onlara. Suya yeni indirilmiş bir teknenin nasıl filizlere boğulduğunu. Ve sonra dedimdi. Kaynağıdır mutluluğun insanda. Kuruyup kalsa da bir ağaç gövdesi gibi. Ve ardından kirli bir su birikintisi beni izledi durduydu sanki yıllarca. Ey Galata rıhtımlı sonbahar, ey gök kuyusu. Ölü bir martıyı tekrarlıyordum boyuna, ağzında güneşten bir solucanla. Düşürüp yükseltiyordun onu. Sen, dişi kent. Sense az kalsın dişi bir şiir yazdıracaktın gittikçe azalan yaşıma. Ayaklarımı denize sallandırarak gözlerimi bir deniz kuşuna doğru uzattıkça Tuğba ağacından kesilmiş iki dal parçası gibi yazdıracaktın nasıl olsa. Yazdıracaktın da. Anımsıyorum şimdi. Bir Akdeniz seferinde yapayalnız kalmıştım. Yıl 1956. Aylardan Nisan'da olsa olsa. Ne param vardı, ne satacak bir şeyim. Gerçi gemide yatıp kalkıyordum ama takmıştım aklıma bir kere tahtadan bir renge iğne. Gene tahtadan bir truva atına. Bulmuştum kafayı çoktan. Hey çocuklar, bilen var mı? Neresidir Truva? Demeye kalmadıydı gül yaprağı kemiren birisi, taktıydı bir gül yaprağı yakama. Bir başkası kapıya sürüklediydi beni ve dediydi. İşte çenenin şurasında Truva. Hani yüzyıl yaşardı insan, nasıl unutmazsa taşın üstünde seyirten bir karıncayı, kayan bir yıldızı göz açıp kapayıncaya. Unutmadım işte bunu da. Kan içinde kaldıydı ağzım burnum. Doğrusu
Dövülmeyi sevmesem de aklımdan geçirmezdim dövmeyi. Oysa gemiciler icat etmişler derler keyfine dövüşmeyi. Yalan. Sandal ağacı gibi olacaksın. Üzerine inen baltayı kokuna boğacaksın. Ben böyle öğrendim de üvey babamdan. Hayal meyal hatırlıyorum gemiye döndüğümü. Rıhtımda bir iki sarhoş tayfa. Arkadaş, tayfanın sarhoş olmayanı kurumuş dal gibidir. Gece karşısına çıktı mı uğursuzluk getirir. Güç halle kaçtım da oradan da. Yırtık mavi gömleğimse rüzgarda köpürüyordu denizin bir parçası gibi. Ve burnumda o yabanıl kan kokusu. Kan, dedim de kendi kendime. Kan ne zaman çıkmaz ki yüze, fırsatı yakalayınca. Zamanlar geçti aradan. Yıl 1942. İçimi tüketen bir şenlik vardı İskenderiye'de. Kim bilir, bir başka yerde belki de. Gece yarısıydı. Ellerim çılgınca kanıyordu. 10 parmağımdan akan kan 10 ayrı renkte. İçimde yakalanmaktan korkan bir gölge kuşunun nefesi. Tüyleri kahverengi eflatun. Boyu 50 santimden fazla. Çırpınıp duruyordu. Sözlüğe bakmıştım da daha sonra, yani şenlikten kurtulunca tükenmekten. Bir gölge kuşu sahiden vardı. Ben ki gerçekle yiter, düşle ayılırdım hep. Bu çelişken yaşamım beni hiç bırakmadı. Sabaha doğru usulca havalandı oradan. Kaybetti sanki kumarda. Var mıydı içimizde kumardan anlayan? Ey Gülistan sokağı, bir tomar gazete unuttuğum ev. Yıl 1933. Vurup da kapını çıktım dışarı. Dönüp arkama bakmadım bile. Taşıdım aylarca yalnız. Bağıyla kaplanmış bir duvar saatinin ilk diktakanı. Öyle ya, bana sorarsanız terk etmeli insan yaşamı. Ölümü göze almadan. Ve anlamalı bir ağaç gövdesi gibi durmaktaki sakıncayı. Gitmek, durmadan gitmek. Ne ölümünü bilsinler, ne yaşadığını. Bir gün bir su birikintisinde tanıdım sakallarımı, gözlerimi. O yaman kuşkuyu daha sonra öğrettiler. Tuba ağacından kesilmiş iki tek dalı. Bilmem ki, tutmadım hiçbir fırtınanın hesabını. Ne şiir yazdım gittikçe azalan yaşıma, ne de giz diye sakladım umutsuzluk için yazdıklarımı. Keşfe çıktım doğup büyüdüğüm kenti yeniden. Tırmandım genel evlerle dallanan sokakları. Bozuk plakların, eski püskü eşyaların üstünden atladım. Kağıt oynadım hiç tanımadığım adamlarla. Zar attım. Ve imrendim o kuleyi yaptıran adamın işaret parmağına. Sinemalara girdim. Bir filmin ortasında ya da sonunda oturmadım bile çoğu zaman. Girdim ve çıktım. Doğrusu hiçbir şey anlamadımsa yaşamımı anladım. Öyle hep kesik kesik olan, karışık olan. Ve utandım galiba sabahları demli çaylardan. Ki mavi bir taş sıkıştırırdım dişlerimin arasına hırsımdan. Denizler, açık denizler. Daha doğmamış olurdu dünyanın sıcak karnında. Bir sabahta Bizans paralarına baktım. Antikacı dükkanlarında. Gözyaşı şişelerine, pesüslere baktım. Tutuldum bir tasvirle kedi gözünden bir heykelciye. Onca yıl sonra Truva atına tutulduğumdan. Ama hiç mi hiç gereği yokken bakır bir madalya satın aldım. Bilmiyorum ne yaptım da o madalyayı ben.
ya birine verdim de ya da bir arsaya fırlattım. Bir gün de bir cami avlusunda güvercinleri taşladım. Gözleri kör bir kadın mısır satıyordu. Ağlamak istedi ben güvercinleri ürkütünce. O an düşünmedimse de sonradan aklıma takıldı. Gözleri kör bir insan nasıl ağlar diye. Son olarak üstünde bir taşın. Oturdum saatlerce.